Tɩ tv getba, d pʋʋsda ne woto wẽnna wẽnna lemana ned n le kõt rũndã tɩ na n le rɩk kɩbay sẽn be ne moore n taas yã Burkina Faso lagm n tar sũur sẽn sakde balɛ citoyen wã. Bãmb wilgame tɩ b rɩka beegr sɩbgr sɩbre n degl Burkina Faso goos nera yʋʋr yĩnga yɛ 30 juin kiuura sẽm 18 tɩ bala neb sẽn be toog pʋgẽ tɩ pa sõngba yaa sẽn tũnd tãnsoab n soosa sẽn take sola n sooga sẽn kẽnd n dẽme b leb n yee maana vaɩsg buud toor-toor sẽn kẽede ne koeese taalg koeese b sẽn tõe n dɩke n taal Burkina Faso la kãng rãmbã sʋka ned a yembre Apollinaire Compaoré tɩ b kẽesda b tʋʋg n yãagde tãnsoab n soomsã sẽn kẽnd ne Sylfanter wɛɛngẽ. D paamda vẽenem Jean Christophe Zongo sẽn yaa balɛ citoyen wa sẽn be wʋgdga région du Centre taoor soaba sẽn kõt d vẽenem. Tõnd wa n na n pʋʋsa plainte contre tõnd gouvernement wã. Bon, tõnd mikame tɩ tõnd gouvernement n kẽnda a no-kẽndrã n dɩkda a pa nafd nin-buiidã ye, a sẽn pa nafd nin-buiidã yetame tɩ yaa toogo. Tõnd sã n gese solan neb koabg la zak la sẽn ki wã, b rɩka yʋng tõre n ta lɛɛr a naase, terrorisme rɩka yʋng n ta lɛɛr a naas tõre n tʋg b sẽn data n lebg n looge. Ned ka log n tõog n zĩndi n na n tɩ sõng nin-buiidã ye, b basa nin-buiidã ne terroriste rãmba tɩ b maana sẽn data la b looge. Yẽ ka bũmb yaa bõn-sõng ye. Nengã soab yɩɩme n gom wɛ bõe n wilg t'a sẽn goma na n yɩɩme, bũmb ka bẽ n wilg t'a sẽn goma na n yɩɩm ye. Tõnd opérateur économique ye la b soupçonda t'a a tʋmdame tɩ b yeelame t'a Apollinaire Compaoré, voilà. Donc t'a b soupçonda lame mo t'a finance da a tʋmdame n finance terroriste rãmbã. Donc tõnd tẽ tɩ yɛlla sẽn maan woto wa b tog n yikame n bao yɛlla võod n bãnge a yaa sɩda a ka sɩda. La sã yaa woto tɩ nebã fãa lebg n zĩig getẽ, tõnd na maana wãna sãn mik tɩ yaa sɩda. Juin kiugra sẽm 18 wat n yilg n soge yaa ra ninga n dũni rãmbã sẽn tẽegde n tar ba tʋʋm no bõonse sʋkende n paase tʋʋm no bɛda sẽn kẽnd n dẽ la sẽn pe tõnd la Burkina Faso rãmb na n kɩdmã tɩ b sɩnga la kɩdengõ la sẽn pisi juin kiugra sẽm 18 sẽn looge. D paamda vẽenem ne a Fatimata Nikema la Ami Valian sẽn zĩnd be b tɩsga sẽn wa n pakda a kʋɩlemsa. Financement de l'État à hauteur de 400 millions. Yaa sẽn tʋʋd ne sĩnem koɛɛg n leb n paas laad maoneg buud toor-toor sẽn na yɩl n tɩ nu-sʋm bõoneg la tʋʋm bɛda rãmbã kẽng taoore la b maan yaa sẽn tũudi ne rãn-kãseng ninga b sẽn yãk n kõ nin-bãmba sẽn be nu-sʋʋmã wɛɛng n Burkina Faso kaane wã. Sã n yaa ne tik-kãngã rãnda yʋʋmda 2021 wã kell yɩ sabab tɩ b na n maane sõs kãsemse b sẽn boond tɩ panel rãmbã bãngr paoosg n leb n paas tʋʋma taaba sẽn sɩnge juin wã kiuurã sẽn 18 na zẽk n tãag juin wã kiuur resmã yiib sẽn watã. Sã n yaa ne min ninga sẽn geta leoobga yelle b wilgame tɩ tɩ-kãngã wa yel tɩɩm n na n sõnge nus-tʋʋm bõonega la tʋʋm bɛda rãmba Burkina Faso yidgrã wɛɛngẽ. Alassane Koanda yaa nus-tʋʋm bõonega la tʋʋm bɛda rãmba taoor soaba. Yãmb miime tɩ yaa wat sẽn zĩnd doog wã n togsa PME rãmbã kaoosame tɩ b rat tɩ nebã tõog n sɛg taab woto. Tõnd me wilgd sẽn tʋm tɩ looge la leb n wilg tõnd me sẽn tar tẽeb nins b ne sẽn na n wate. Bala yãmb miime tɩ PME rãmbã a paama yãagr wʋsgo ne gouvernement waoongẽ, a paama yãagr wʋsgo ne institution rãmbã waoongẽ wɛɛngẽ. Rãnda yʋʋm na koe-zug ninga b sẽn gade sẽn kẽede ne tɩ-kãngã wɛɛngẽ wã yaa d na n maana wãn wãna n tõog n nidg pãnga tʋʋmã wɛɛngẽ wakat kãngã coronavirusã sẽn be tõnd tẽngã. Kell yɩ wakat me tɩ nus-tʋʋm bõonega la tʋʋm bɛda rãmba taood soaba kell n dɩk zu-loees buud toor-toore nus-tʋʋmã rãmb sẽn paamde wakat kãngã coronavirusã sẽn be tõnd tẽngã n taas minsd ninga sẽn geta leoobga yelle. D kell n kelga Alassane Koanda. La yãmb leb n miime tɩ COVID sasa wã sẽn wa woto wã a yɩ ne tõnd kengr wʋsgo la kengrã pʋgẽ wã d yeelame tɩ Wẽnd la gouvernement wã ne institution rãmb d'accompagnement wã yĩnga PME rãmbã kell n yalsa selle économie wã zugu. Tɩ kãngã rãnda yʋʋmda 2021 wã kell yɩ wakato tɩ b maane wags taaba b sẽn boond tɩ konkuurã Burkina Faso wen-vɩɩsã a naasã pʋga n kõ nu-sʋʋm bõoneg la tʋʋm bɛda rãmba wags taaba loogr poore wa n yaa tʋʋm noe bãmb 15 la b yãk yã n na n kõ kũun buud toor-toore. D gomda Burkina Faso ministr ninga sẽn geta kʋʋrã wã la sãnem bɔgda yelle sẽn maana tigsga yɩ a talata juin kiuula sẽm 14 na n wilgi tʋm-noorã menga a tʋʋmã sẽn gãneg tɩ-to la b gãng n gesga yʋʋma ninsi sẽn wat ba yɩ wakato. Burkina Faso ministra sẽn wilg la b kõ koeese sẽn na yel n tɩ tʋʋmã tõog n tʋm tɩ Burkina tõog n paame kʋʋrã wã b sɛka sẽn wa n tɩ pagda kolemse. Ministre Bachir Ismaël Ouedraogo kõta vẽenem tʋm taaga sẽn saoodgo micro wã. Rɩlame tɩ tõnd gese tõnd na n maana wãna tɩ kʋʋrã wã wɛɛngẽ bɩ tõnd me bãngd sẽn na n dɩk nao kẽnere tara namsd wʋsgo la a sõng tɩ Burkina Faso ween-biisã naasã fãa nebã tõog n paam kʋʋrã wã. Y miame tɩ rũnã rũnã yãmb sãn dɩk wĩndgã n na n tʋma t'a leb kʋʋrã, a yaa bũmb sẽn yaa nafa ne Burkina Faso, a yaa naana a sõngdame tɩ ba yaa village rãmbã wã bɩ tõog n paam kʋʋrã. Rũnã rũnã yãmb sãn ges investissement nins fãa tõnd sẽn paam n na n gom énergie solaire wɛɛngã wã, yaa bũmb n tõe n ta mégawatt n na ta 95 la zaka la ligd kãens fãa sẽn watã. Tõnd sã n ka rɩk nao kẽndr sẽn na n sõng tɩ tõnd opérateur économique rãmbã, tõnd Burkinabe nins b sẽn tʋmd b secteur wã, tɩ bãmb tõog n paam yõodã, a na n yɩ toogo. La y miame tɩ tõnd sã n dɩk tɩ b n goona sada n boond tɩ vision wã, tõnd sẽn debd zĩig ninga wã la tõnd tog n sõng tɩ b kõ tõnd frɛ rãmba tɩ tõnd tõog n pems ligdã n leb n wa Burkina. Yaa entreprise privé rãmbã n tʋm tʋʋmdã, bala ka gouvernement wã n tʋmde, yaa bãmb n na n be tẽng village rãmbã wã n ningd câble dãmbã n maan yɛla fãa gilli. Donc dɩlame tɩ tõnd zĩnd tɩ tõnd kelg taaba n wʋm taaba n ges yaa nao kẽndr bʋg la tõnd na n dɩke tɩ bũmba tõog n yɩ nafa ne bãmba. Tõnd yẽse bee bureau rãmbã wã n gʋlsd sɛba la bãmb sẽn be terrain wã zug n tʋmdẽ wã, bãmb sẽn mi yella a ra ninga a sãn pa yɩɩdd me a taa tõnd me. Donc d sã n wegs taab yamã fãa, a na n wa sõnga tõnd tɩ d paam solution rãmb na yaa sõma n kẽng Burkina Faso. D n tĩmsa zĩyã re wilg yãmb tɩ kãdemsa tao dãmba sɩ ya commune tao dãmba b talla sɛg taabã naoor a yiib n soab sẽn kẽed ne Rwanda yʋʋmda la b sɛg taabã yaa sẽn kẽed ne tʋʋmã b sẽn tʋm n ning sebr zugu n paase sã ne kãdengã menga monde sẽn paase zug n be b lebg n maana rɩmsgo sẽn kẽed ne kãdengã monegr remsga la yaa yʋʋm 31. D paamda vẽenem ne Ami Valia sẽn zẽka naoor n tĩims be n lebg n pet ne-do. Zĩyãr conseil municipal la tig sũ-kãngã wã ad yaa tʋʋm kãsenga sẽn kẽed vɛɛsg buud toor-toore sẽn na yɩl n tõog n paase b moẽnna Rwanda yʋʋmda b sẽn boond tɩ budget supplémentaire. Moẽnd kãngã b sẽn boond tɩ budget supplémentaire sẽn ta tõnd CFA wã 90 million wã sã n yaa ne zĩyãr commune taoor soaba, b wilgame t'a na n sõngame tɩ b tʋm tʋʋm nins b fãa gill sẽn be bãmb commune pʋga sẽn kẽede na kẽnd ninga bãmb sẽn dɩke Rwanda yʋʋm na zĩyãr commune na kẽng taoorã. A Rene Soala yaa zĩyãr commune taoor soab yiib soab pʋgdga. D sẽn le sɛg taabã yaa moẽnd goam la d na n gome, moẽnda goam me d na n goma yaa d sẽn sɩng n maanne. D sɩng n maannẽ wã me conseil rãmbã zoe miime tõnd bureau sẽn gũud neba, maire sẽn gũud neba, bãmb me no-leokre yaa d naag taab n gese tɩ sẽn yaa n sõmbo bɩ d gãde. Tʋʋm ninsbã b sẽn kell n maan tɩg sũ-kãngã pʋga yaa sẽn kẽede ne moẽnd ninsbã b sẽn dɩk n kẽese 2020 yʋʋm na zĩyãr commune pʋgẽ wã. Rẽ loogr poore b leb n gesa wãn wãn la b na n tõog tɩ zĩyãr commune kẽng taoore yʋʋm ninsbã sẽn watã. D kell n kelga a Rene Soala. Rɩ yʋʋmna 2020 wã budget ninga bãmb sẽn vote n kõ tɩ tõnd ges n lʋɩ taoor t'a manegã, tõnd me sẽn talla n to t'a zĩig ninga tɩ b bãnga zãabã sẽn yɩ to-to me n na n wilga yẽ sẽn zã wã trésor dãmbã sẽn zãad ligdã koglgã, bãmb me na n togsame sãn tũ taaba tɩ d naag taab n wẽ nu-poaka adopte n yet tɩ tõnd da yãka la d da maga fãa wã n data yaa wotone. Tɩg sũ-kãngã kell n yɩ sababo tɩ b kell n maan gɛɛl buud toor-toor sẽn kẽede ne tʋʋm ninsbã sẽn zoe n maan dũnda rũnnã tõnd tẽngã sʋg n mengẽ kibsã sẽn na zĩndi zĩyã tẽngã pʋgã. Kell n yɩ wakat me tɩ b rɩke kiba y buud toor-toore n taas conseiller rãmbã sẽn kẽed ne tʋʋm ninsbã sẽn zoe n tʋm dũnda rũnnã wã sẽn na yɩl n tɩ bãmb me kõ b togsgo tɩ sʋg n mengã kibsã sẽn na zĩnd zĩyãr soolem wã tõog n yɩ sõma. D na n tɩ baasa rũndã kibaya ne yĩn-wɩsgre bũmb zãng sẽn tʋ yɩɩda nug-noom pa lobgre yaa bulla lopo. A wags taaba sẽn kẽed ne arrondissement a yiib n soaba dãmb sẽn maane bãng t'a lebg n paga a kulemse juin kiuula sẽm 19 sẽn kẽnd ne Rwanda a naoora yiib n soaba yaa équipe sõona maane bãmb kobg la 40 la b wai sẽn yaa bullabdb équipe si n tog n tɩ gʋlse la sẽn wa na n tɩ baase na mikame tɩ sug-noomã n tõog yõke sã ne wẽnd pãnga tepe n wẽ n dɩk kupa a bẽn zãm-belengo maana nif kaset n lebg n pɩt ne do bũmb ninga sẽn zĩnd be. Sẽn tõog noom rãmb paama põyã wa ye tɩ wẽnd pãngã tɩ pe rãmb paam põyã tãabo yaa botoonre la pe-tãngã tãoog a buka naas n soaba n boanda soab tɩ Coupe de l'Espérance a tõog n zĩndi leb n yɩ wogdg arrondissement yiibã me ra pipi pʋgdga n tõog n vigl tʋʋmdã botoonre tʋʋmd me t'a wilgd n tɩ yaa bũmb sẽn sek pẽka tɩ bala bãmb daabo yaa tɩ b tõoge tɩ kom-bibiisã kell n naag taaba la b tõog n yidgi n kẽene wala pe-tãnkã lobrã pʋgẽ a Yusuf Kinda bãmb la tʋʋmdã viginda. Voilà, mam organiser coupe pipi a yaa bũmb sẽn tabd ne maam parce que yaa pétanque a yaa bũmb sẽn tabd mam sũurã wʋsgo mam maan kẽnd a nooma maam wʋsgo yaa rẽ sot mam organisa puis maan woto yaa na yɩl tɩ joueur dãmbã tõog n compétidẽ na yɩl tɩ wala plan international tɩ b sã wa na ye bɩ be enjambe la raison pour laquelle tõnd me sẽn organiser yã wã n kẽed ne club rãmbã wɛɛngã. Pe-tãngã tãoobã buka naas n soaba botoonrã yɛsa a babo tɩ Conseil régional du Centre taoor soaba Erik Kimtoore zĩnd beene n yɩ tʋʋmdbã yãkd pʋgdga sã n yẽ ne bãmba a wilgame tɩ yaa bũmb sẽn segd tɩ bãmb yãag pe-tãnkã la bãmb na n kell n kẽnga taoore ne pe-tãnkã yãagre. Tõnd sũur yaa noogo tɩ bõe y yãndame tɩ nin-buiidã yɩɩ wʋsgo y yãndame tɩ tõogame a leb n yaa tõogo nebã sẽn ges ne yam leoogo la tõnd waoongame d yeelame tɩ tõnd bãnga yam n paas tɩ bõe tõnd conseil régional le yʋʋm yʋʋmde tõnd da maanda coupe la yẽ yaa balla pʋgẽ naoora tõogo football la tɩ tõnd yãk yam nonda n yetɩ tõnd na yãaga pétanque rãmba. Donc m tẽedame tɩ kalaka conseil régional me na organiser la coupe de pétanque la mam kell n wilg b rũndo tɩ tõnd ka bakd sport ye pétanque football a bũmb yembra tɩ kũun ning tõnd n da dɩka n kõ pipi saba a ne n pʋgda saba d ka na n tɩdga ye a sãn ka yi wala football nengẽ a na wa rat n yõsgame. Tẽeg tɩ na n tẽ yã tɩ équipe sẽn na n ta bãmb koabg la 40 la a wai n tõog n kẽes b toogo war-kãngã pʋgẽ baasgo wa n tɩ yaa sũ-tõog noomã n tog n dɩk trophée wã leb n paase ne médaille rãmba la b leb le paam sɩl-fãntre wẽnd pãngã tɩ pe rãmb sẽn yɩ yiib n soab zĩigẽ bãmb tog n paama volp ne sɩl-fãntre. Adim sãn-biisi yaa ne bulla wags taaba na wala naas n soaba kibay la na n kell n pʋʋs taaba la le kõ taaba sɛka beoogo tɩ kibay sẽn be bɩ le rɩke n le taas yãs na n kilfã na bõe-doos n kõdo n mina.